Rondeau hivernal. Mon rendez-vous est avec le simple plongeur. Si je rencontre une jeune fille, sera-ce une nymphe, une muse ou l'une des trois grâces? Il plonge et me voici au bord de l'eau, songeur. De moi-même il ne reste plus que l'ombre ou la trace. Mon rendez-vous est avec le simple plongeur. Si je rencontre une jeune fille, sera-ce? En hiver, le soleil est un petit rongeur, discret, la grisaille occupe souvent la place. L'oiseau n'aura quant à lui à briser la glace. Mon rendez-vous est avec le simple plongeur. Si je rencontre une jeune fille, sera-ce une nymphe, une muse ou l'une des trois grâces? Un poème de Patrice Barberet. Danse des valeurs, un poème de Pierre Perrin. Les solidarités, justice et vérité, des perroquets les crient dans des cages dorées. Droit au respect, chacun pour tous, tous pour chacun. Qui incarne ces droits? Le prochain est si loin. Jésus est né, LGBT l'a remplacé. Chérir la différence, outrepasser la norme, engrillager la femme, et la raison cliquette. Où se tapit l'État? Tous l'écartent et le ruinent. À ras d'esprit, la tare éteint l'intelligence. Béguer le mensonge, un pauvre s'enrichit. Il suit la propagande, il lui prête main forte. L'égalité, leur utopie, arrase tout. Le faible étreint le fort, le tue, la terre brûle. L'ours et la rose enfin se remplacent l'un l'autre. Pierre Perrin, 25 décembre 2023. Juste une frayeur qui tétanise la danse, comme une rancœur du passé qui ressurgit.
Cette aigreur passagère me glace en pleine transe. Douleur éphémère ou pérenne, je souris. Ma peur est pour les autres, ceux qui restent. Conséquence de cet abandon subi sous la voûte céleste. Moi, j'ai choisi les retrouvailles de cette source limpide. Transparence salvatrice par cette fraîcheur vide. Je m'accroche aux branches balancées par la brise. Reflet fragile, presque futile qui se brise. Le bonheur n'est pas au bout du chemin. Il est maintenant sans lendemain. Un poème de Mélène Rose pour Poémanant 2024. Je préférerais ne pas polisser ma langue, la lisser comme une chevelure de bimbo, une crinière de cheval de cirque. Je préférerais qu'elle soit rugueuse, râpeuse, hirsute, pleine de nœuds, ma langue. Je préférerais ne pas la polir, faire des politesses, pas la rendre fréquentable, ma langue de poème, alors qu'elle se promène nue sous vos yeux sans parure, blanche comme une peau de page noire. Je préférerais qu'elle aille lécher vos certitudes, ma langue, les coins obscènes de vos méninges, les replis de vos intimes convictions. Se frotter à la langue des autres, la laper, s'y enrouler. Je préférerais qu'on sache un peu à la fin l'érotique du texte, qu'on sache que le poème a la forme d'un désir érigé par la langue. Je préférerais qu'on la laisse faire, cette langue. Il y a toujours quelque chose qui la retient, qui la tourne 7 fois, avant que je puisse dégainer le moindre vers. Et pourtant, cadenassée encore comme une sorcière à l'idée d'exploser sa muselière, elle salive, se cabre, écume, c'est un petit cheval des steppes, indocile et têtu. Je préférerais ne pas l'attacher, la dresser, ma langue n'est pas votre monture, ni votre esclave. Je préférerais qu'on ne cherche pas à la domestiquer, elle n'aime rien plus que cabrer, galoper dans les plaines. Je la préférerais sans bride, sans cravache, sans mort, et la monter accrue, parce que si un jour elle s'attache, ce sera à sa propre mort, à son silence d'aigue morte de langue inerte. Je préférerais pas.
Quoi que je vive, je le fais en pensant à toi, sans me perdre. Ce que je veux dire, c'est que je ne suis pas quelqu'un d'autre. Justement, je n'ai jamais été autant de moi depuis toi. Ce que je veux dire, c'est que j'imagine ta réaction pour chaque événement qui arrive dans mon existence. Ce que je veux dire, c'est que je vois ton sourire et que j'entends tes mots. Je fais toujours des choix qui me plaisent, mais ils sont encore moins hésitants quand je sais que cela pourra te plaire. Ce que je veux dire, c'est que tu es en moi. Tu l'as peut-être toujours été, mais je n'ai jamais ressenti autant de liberté depuis que je t'ai trouvé. Ce que je veux réellement dire, c'est que je veux partager la pire et la meilleure aventure avec toi. Tu sais, cette aventure plus communément appelée la vie. Nocturne, un poème de François Migeot sur une musique originale de Timothée Joly, les phrases de nos pas. Nocturne, un soir violoncelle et la nuit entr'ouverte. La route écarte l'hiver, pressé d'embrasser le soleil, rouge épanchement d'horizon, cœur en suspens qui décline, et s'éclipse d'un battement l'autre, et ne traverse le sang que pour retrouver ta lumière. La forêt déchirée d'un sillage de phare, la houle des arbres écartés, alors, escale de clarté, la ville attend réunie dans son orchestre de lueurs. Nous y tournons de trottoir en trottoir, de fanal en fanal. On écoute nocturne la langue des pierres, le chuchotement des sources, la phrase de nos pas. Puis, la parole épuisée s'allonge dans le rêve. Sous ses draps, nos corps renouent pour tisser le matin.
La grâce de la poussière. Un jour, j'ai pas dormi de la nuit, coincé là, entre les raisons qui me poussent et celles qui me retiennent. Écouter le murmure des anges de l'étrange et savourer la grâce de la poussière. Oublier enfin les preuves et les coupables. Mathématiquement parlant, ceux qui avancent et ceux qui tournent en rond parcourent autant de distance. C'est juste le paysage qui se fait plus ou moins lassant. Un jour, j'ai pas dormi de la nuit. Le sommeil n'avait rien à semer dans ma chair, mais les rêves germent aussi hors des paupières closes. Entre les bonnes manières artificielles et le ronronnement des monstres, le corps s'est toujours exprimé en ultime silence. Parfois, j'aimerais me voir de dos, me regarder partir, me laisser m'éloigner de moi, trouver enfin un peu de paix. Un poème de Marlène Tissot, dans Un jour j'ai pas dormi de la nuit, aux éditions La Boucherie littéraire. À quel silence un jour as-tu donné l'oreille? Ayant quitté les cercles, les orbes, les réseaux, l'espace te soit ouvert, l'accueil t'allège. Un poème de Laurent Contamine aux éditions Éclat d'encre. Prisonnière du silence, un poème de Virginie Boissier. Certains silences sont effroyables, d'autres sont si impénétrables qu'ils traversent les rouages d'un univers insupportable. Ils valsent au centre de l'orage, se heurtent sur les rivages de mon cœur naufragé dans cet océan déchaîné. Déferlement de violence, submergé de sentiments aussi intenses que puissants, qui m'épuisent à chaque instant. Mon esprit en silence s'évade et laisse mon corps sans âme, abandonné sans une larme,
libéré, mon cœur en flamme. Grandir jusqu'à un jour où ça dépasse. Racines et tiges sortent de terre, passent à la frontière. Dessous enfin devient appui. Une poussée, et maintenant il, tu, vous, je sommes visibles de l'intérieur vers le grand vaste. Grandir ressemble à une sortie. Alors commencent les batailles entre les personnages. Un poème d'Alban Gelé dans le recueil Derrière l'horizon aux éditions Baclang. L'arbre m'a dit, je ne peux pas marcher, mais j'ai mes oiseaux. L'arbre m'a dit, c'est la soif du ciel qui me fait grandir. L'arbre m'a dit, celui qui me coupe perd un ami. L'arbre m'a dit, on croit que je ne fais rien, mais rester debout, c'est un travail. L'arbre m'a dit, finalement, tu n'es qu'un arbre qui parle et qui marche. Je glissais subrepticement de différences dans le texte des poèmes que Yara a enregistrés, les poèmes originaux. Les avez-vous remarqués?
La vieille. La peau parcheminée, quasi transparente, si fine, on voit battre son cœur en ses veines. Si douce, des câlins et caresses donnés, si blessée par la vie, le temps qui l'a striée. Une peau solitaire qui n'a plus d'émoi, peau solitaire parfumée au désarroi, une peau veloutée comme poudre de riz, peau qui au contact de vêtements frémit. Des cheveux refusant de devenir neige, des yeux doux, ridés, où des larmes se piègent, des yeux délavés, usés d'avoir trop pleuré, des yeux fanés, éteints, d'insomnie répétée, posant son regard sur une photo sépia, vie d'hier, souvenir d'aujourd'hui, l'histoire, petite ou grande, mais c'est son histoire, pour toujours se souvenir face à ces rapias, ces médisants du il n'y a jamais rien eu aux détails de l'histoire, face aux blessés, oui, eux, souvenirs déroutants, redoutants, solitude, amplitude, martyr, partir. Un cœur où résonnent tant de souvenirs, une vie qui n'en peut plus de finir. Détriment, sentiment, simplement, réellement empire, peine, soupir. Un corps là, usé, rongé d'avoir trop donné. Corps malade, voûté, déformé, mutilé. Un esprit qui ne se souvient plus, embrumé, qui fuit. Sera-t-il revenu, abandonné? Seule, dans la pièce devant la cheminée, elle regarde le feu danser et s'exprimer, et se souvient des tempos, jadis, cadencés, elle dansait toute la nuit, déterminée. Dans un rocking chair d'osier, elle se balance, suivant la mélodie du vent qui s'élance, rendant la symphonie de la pluie intense, forte, plus puissante que sa vie est dense. Un chat noir, blotti sur les genoux, ronronne, et elle, regardant dans le vide, elle marmonne quelques mots et souvenirs, trop monotones. Au loin, dans la vallée, les cloches résonnent. À mesure que le temps passe et s'érode, la comtoise, douce, donne la cadence. Parfum et souvenirs la mettent en transe, alors que ses nombreux fantômes y rôdent. L'armoire, lourde, abritant le linge brodé, ouvre sa porte grinçante pour dévoiler linge immaculé, sachet de lavande, alors que le vent court toujours sur la lande. Le chat miaule, saute lourdement et s'en va. Il se dirige vers cette armoire d'un bon pas. Qu'il en soit ainsi, Boudiou, elle ne l'entend pas. Et saisissant sa canne, elle lui crie « T'en vas !» Et dans un effort surhumain, elle se lève, va, d'un pas hésitant, en appelant Ève, tremblotant et chevrotant, elle va fermer la lingère que sa fierté a enfermée. Solitaire, dans sa maison, elle vivote. Et de temps en temps, un thé chaud, elle sirote, telle la chandelle qui se consume lentement. La vie s'égrène de plus en plus doucement. La flamme tressaille, la lumière s'éteint, tout doucement, un peu plus, chaque matin.
Éloge de la vieillesse. J'aime les très vieux assis à la fenêtre qui regardent en souriant le ciel perclé de nuages et la lumière qui boite dans les rues de l'hiver. J'aime leurs visages aux mille rides qui sont la mémoire de mille vies qui font une vie d'homme. J'aime la main très vieille qui caresse en tremblant le front de l'enfant, comme l'arbre penché effleure de ses branches la clarté d'une rivière. J'aime chez les vieux leurs gestes fragiles et lents, qui tient chaque instant de la vie comme une tasse de porcelaine. Comme nous devrions faire nous aussi à chaque instant avec la vie. Jean-Pierre Siméon, poème pour grandir chez un éditeur. Danser. Et si je décidais de faire comme la Terre, de tourner sur moi-même pendant qu'elle en fait autant, tourner en même temps qu'elle pour être en parfaite harmonie avec son air, l'air du vent. Il vous fait bouger d'une simplicité épatante. Je danse sur cette air aussi facilement que vous qui mettez un pied devant l'autre pour avancer sur un bout de chemin. C'est inné. Je mets la mélodie qui me convient et mon corps s'exprime librement. J'ai su parler la langue du corps avant même de parler votre langue, cette langue d'hypocrite. Osez mentir avec votre corps et chaque parole ne sera que douleur. Si facile à tromper lorsque votre bouche est votre seule manière de vous révéler. J'écoute cette musique et mes jambes, mes bras lui répondent. 8 ans égale une phrase, et pourtant, je ne compte pas, je laisse aller, je me laisse danser tout le temps, sur chaque temps, malgré le temps. Des notes bout à bout créent de magnifiques mélodies, alors que des mots bout à bout créent de mauvais récits. J'aime mes pointes qui me rendent plus grande, j'aime mes ronds de bras qui indiquent une certaine élégance. Et vous aimez-vous? Tout le temps? Sur chaque temps? Malgré le temps? Et si je décidais de tourner comme la Terre, que ferez-vous? Si vous me bousculez et que je perds pied, je saurai me rattraper sur un pas de bourré. Je saurai me relever de façon à vous effacer de ma réalité. Vous qui avez peur de ne pas être vu et apprécié de tous. Si facile à solitude, qui nous envahit lorsque nous savons la faire valser, la faire tourner pour rendre le temps plus léger. Laissez-moi danser, je vous apprendrai si vous le souhaitez.
Un poème extrait de Clin d'œil à la vie, un livre de Virginie Boissier. L'amitié. Sentiment sincère et réciproque, puissant et non équivoque, presque aussi intense que l'amour qui se cultive chaque jour. Sentiment fragile et friable, une émotion profonde et justifiable qui adoucit les mœurs et panse les plaies du cœur. L'amitié, elle se vit, se partage, un sentiment d'affection et de sympathie, d'attachement mutuel à entretenir, régi par 5 règles fondamentales. L'amitié, c'est de la confiance, de l'authenticité, de l'engagement, de l'honnêteté et de la confidence dans la vie à chaque instant. Écouter, réconforter, consoler, une épaule sur laquelle se reposer, au quotidien une alliée totalement désintéressée. Une alliée capable de se réjouir du bonheur et de la réussite sans ressentir ni aigreur, envie ou jalousie. Chaque jour en vous, elle s'intensifie. Avoir un ami à ses côtés pour ce que vous êtes en vrai, vos valeurs et votre humanité, vous et votre personnalité. Un ami est là pour le qui et non pour le quoi. Parce que grandir, c'est apprivoiser tous les animaux de son cœur. Essayer de les comprendre sans jamais les juger. Vivre avec eux sans rien dire à personne. Uniquement pour le plaisir de sentir leur présence. Comme une ombre bienveillante, toujours là, dès qu'on a besoin de parler un peu, beaucoup. Le jour, la nuit, l'après-midi, le soir pendant les vacances, à l'école ou dans la cour de récréation. Alors, je n'ai pas fini d'être grand. Il y a une chose que je me dois de vous dire absolument. Quelque chose dont je suis certaine. On ne se relève pas sans espoir. Sans cette envie de mettre un pas devant l'autre. Promettez-moi, ou bien promettez-vous, s'il vous plaît, de regarder au plus profond de votre âme pour retrouver cet espoir lorsque vous arriverez dans une période sombre de votre vie.
La vie n'a de sens que parce qu'elle a un début et une fin. Alors foncez, même si vous échouez. Vous pourrez toujours recommencer, car tant qu'il y a de la vie, il y a d'espoir. Le bonheur est un joueur. Il faut parfois courir pour le rattraper. Il ne faut négliger aucun recoin pour pouvoir le trouver. Il faut, de temps en temps, avancer les yeux bandés. Parce que même quand il est juste en face de nous, nous sommes incapables de le cerner. Le bonheur est joueur, il ne reste jamais à la même place. Mais il est toujours quelque part. Quoi que vous viviez, quoi que vous pensiez, il est quelque part à vous attendre. Dans les yeux d'une personne, dans une musique qui résonne, dans un lever de soleil qui rayonne, dans chaque détail qui frissonne. Le bonheur est partout, il faut juste savoir les règles de son jeu. Erato. Quand les mots semblent venir tout seuls et si aisément laissent leurs traces sur la feuille vierge qui les attend, je reconnais l'état de grâce. Quand les idées ne se heurtent point et qu'aucune rupture ne chasse leur belle logique claire et nette. Encore une fois, l'état de grâce. Quand les rimes s'expriment vite et bien et tombent si parfaitement en place, chaque syllabe ronde et carrée, bien sûr, toujours l'état de grâce. Quand la beauté paraît partout, ni trop épaisse, ni trop éparse, dans les phrases que je transcris, elle sublime donc l'état de grâce. Quand les vers chantent alors sans moi, une musique forte ou bien basse, ces notes libres et pourtant sages rappellent encore l'état de grâce. Alors, en sachant que ces lignes ne sont pas vraiment miennes, hélas, je me demande pourquoi, par qui m'est venu ainsi l'état de grâce. Pat Donovan Guenot. La grâce. J'ai toujours préféré cette grâce subtile que l'on disait plus belle encore que la beauté. Je n'imiterai pas ces poètes serviles qui font tout pour complaire à la modernité. Mais la grâce,
n'est pas cette langueur futile, un petit doigt levé dans les salons de thé, des coquettes qui font leur douce, leur fragile, en rêvant de séduire un vague député. Si la grâce est légère, elle est aussi robuste. La Vénus de Milo, même réduite au buste, en incarne la force et l'intime splendeur. La grâce est naturelle et lance comme un arbre à travers l'invisible, ou les mots, ou le marbre, une sève inspirée apte à nourrir le cœur. Extraordinaire, rayon astral, tel un trait de crayon d'étoile, ligne tracée sans se préoccuper des frontières ordinaires. Juste une étincelle lumineuse qui change ton regard opale, éclair clairvoyant dans la grisaille errante et rampante. Extraterrestre, s'extraire du brouillard et rejoindre les nuages rupestres, suivre cette corde tressée de poussière d'astéroïdes sans âge, trop sage pour attraper une météorite qui voyage en années-lumière, qui s'effrite, qui désespère. Clémence des nuits sans lune, masquant une réalité inopportune. Extralucide, en résonance translucide. Extraterrestre, extrasensible, qui extrapole les super-pouvoirs d'une humanité en déperdition, d'une humanité en manque d'aspiration.
Vieillir, c'est quoi? C'est prendre de l'âge. C'est gagner en maturité, en expérience. C'est être moins innocent, mais pas forcément moins con. Vieillir, ça ne veut pas dire se rapprocher de la mort. Enlève-toi cette idée de la tête. Ce n'est pas parce que t'es jeune que t'es épargné de toutes les saletés de ce monde. Tu sais, c'est pas parce que t'as la vue qui baisse que la vie s'assombrit. C'est pas parce que t'as des douleurs dans les jambes que tout est fini. Ce ne sont pas tes rides qui te rendent moins belle, c'est ton cœur qui devient gris. C'est pas une maladie de vieillir, c'est la vie. Et si la vie te rend malade, c'est que t'as rien compris. C'est vrai qu'elle n'est pas toujours belle, mais elle en vaut le coup tout de même. C'est pas parce que tu vieillis que tu passeras aux oubliettes. Tant que t'as les deux pieds sur terre, tu peux faire tout ce que tu souhaites. Et si tu gardes la tête dans les nuages, tu en réaliseras des rêves. N'aie pas peur de vieillir. Les gens n'ont jamais pris les jeunes au sérieux de toute façon. Et puis, un beau jour, sur le chemin du hasard, ils te diront qu'ils ont toujours cru en toi et en tes convictions. Tu sais, ma petite, si tu ne prends pas en compte que tu vieillis à chaque seconde qui passe, c'est ta vie qui va passer sans que tu ne t'en rendes compte. Vieillir, c'est apprendre. Vieillir, c'est évoluer. Vieillir, c'est savoir que l'éternité n'est que légende. C'est donc apprécier. Tant que ton cœur reste sain et que tu sais qui tu es, n'aie pas peur de vieillir. N'aie pas peur du changement. C'est pas une maladie de vieillir, c'est la vie. Et c'est pas elle qui te rend malade, c'est toi qui t'inquiètes pour des conneries. Un poème d'Alex Boca, Âmes éditées aux éditions Maya.